Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwara, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Okay, students, everybody open your eyes. Today is very special day, right? What is today? Teacher's Day. So everybody, will you say Happy Teacher's Day? Happy Teacher's Day! Happy Teacher's Day. We are also saying Happy Teacher's Day. So I would like to ask all of my friends to be over here. So these are the teachers of Anupam, right? Yes or no? Give a big round of applause for them. So there is Pavitra, and we will have Bharati Ma'am, next Hemant Prasad, next that side there is Sangita Miss, next Samdana Miss, and here is our next Pravesa. Okay. Everybody's excited. Everybody's very happy. So, Teacher's Day. Really interesting for us. We will be very happy. Don't worry. There is a next day also. What is that? Children's Day. So, when is Children's Day celebrated? It's celebrated on 29th of Bhadra. When is it? 29th of Bhadra. Okay, students. Teacher's Day falls every year, right? Yes, sir. Teacher's Day falls in every year. In Nepali, what do we call it? Guru Purnima. Guru Purnima. So, I will tell today in Nepali, okay? All right? Our school is English medium school, but today is special day, Guru Purnima, so let me tell in Nepali. Is that okay? Yes, sir. Bhai bhai haru, Guru Purnima. Lai Pyas Purnima pani bhanicha. Ke bhanicha? Pyas Purnima. Kina bhane, Pyas le
धेरै ठुलठुला किताबहरू पनि लेखे र उनैबाट चेलाहरूलाई शिष्यहरूलाई पढाउने काम पनि गरिएको थियो र यो व्यासले नै महाभारतको रचना गरेका हुन् व्यासले कसको रचना गरे महाभारतको त्यस्तै गरेर उनले पुराणहरू 18 वटा पुराण पनि लेखेका थिए उनी धेरै विद्वान थिए र हजारौँ वर्ष अगाडि व्यासको जन्म आषाढ शुक्ल पूर्णिमाको दिन आजकै दिन भएको थियो त्यसैले हामी उनलाई सम्झिँदै हाम्रा गुरुलाई सम्झिँदै के मनाउँछौँ गुरु पूर्णिमा अब गुरु पूर्णिमा भन्ने बित्तिकै गुरु दुईटा अक्षरबाट बनेको छ कतिवटा एउटा गु अर्को रु यिनीहरू कुन भाषाबाट लिएको थाहा छ यो चाहिँ संस्कृत भाषाबाट लिएको हो गुरु गु भनेको के होला नभकाउ त अन्धकार गु भनेको अन्धकार हो गु भनेको अन्धकार अनि रु भनेको चाहिँ हटाउने मान्छे हटाउने विनाश गर्ने सफा पार्ने त्यसैले गुरु भन्नाले हामीले के बुझ्नुपर्छ जसले अन्धकारलाई हटाउन सक्छ त्यस्तो व्यक्तिलाई के भनिन्छ गुरु भनिन्छ र हाम्रो पहिलो गुरु को होला थाहा छ हामी सबैको पहिलो गुरु को हो आमा बुवा आमा बुवा तिमीहरूले आफ्नो आमा बुवालाई ह्याप्पी टिचर्स डे भन्यो कि भनेनौ भन्यो सर भन्यौ र कन्फ्युजन भयो हात उठाउ त गुरु हाम्रो पहिलो गुरुआमा नै अथवा गुरुबा र गुरुआमा को हो त बुबा र आमा हात तल राख्नु त्यस्तै गरेर तिमीहरूले आफ्नो दाई दिदीहरूलाई पनि ह्याप्पी टिचर्स डे भन्यो कि भने त भन्नुपर्छ उनीहरू पनि तिमीहरूका गुरु हुन् किनभने तिमीलाई स्कुलमा पढाउने पनि गुरु तिमीलाई ज्ञान दिने पनि गुरु र जसले तिमीहरूलाई ज्ञान दिनुहुन्छ जसले अन्धकारलाई हटाएर उज्यालोतिर जोड्याउनुहुन्छ उहाँलाई चाहिँ हामी के भन्छौँ त गुरु भन्छौँ र हाम्रो जीवनमा धेरै गुरुहरूको आवश्यकता पर्छ क्षण क्षणमा गुरुको आवश्यकता पर्छ हामीलाई मात्र होइन सुन रामलाई पनि गुरु चाहिएको थियो हामी भगवान् राम भन्छौँ भन्दैनौँ उहाँलाई पनि गुरु चाहियो त्यस्तै गरेर कृष्णलाई पनि गुरु चाहियो जुनसुकै व्यक्तिहरू भनौँ न गुरु नभइकन उनीहरूले केही पनि गर्न सक्दैन र तिमीहरूले के गर्नुपर्छ भन्दाखेरि प्रत्येक दिनलाई ह्याप्पी टिचर्स डे बनाउनको लागि मेहनत गर्नु पर्यो राम्ररी पढ्नु पर्यो गुरु र गुरुआमाले भनेको कुरा मान्नु पर्यो अनि विद्वान मान्छे बन्नु पर्यो प्रत्येक क्षेत्रमा चाहिँ स्पेसल व्यक्ति हुनु पर्यो त्यो भयो भने तिमीको जिन्दगी सुखी हुन्छ ओके अलराइट टुडे आई ह्याभ सीन योर रुम्स आर डेकोरेटेड क्लास 8 आई क्यान सी ओभर देयर क्लास 3 ओभर देयर क्लास 7 क्लास 6 क्लास 5 एन्ड क्लास 4 सो डोन्ट वरी ऑल द टीचर्स विल बी विजिटिंग योर क्लास अलराइट सो एट फर्स्ट वी थॉट टू गो टू अ हॉल एंड सेलिब्रेट बट वी थॉट इट्स बेटर टू सेलिब्रेट योर क्लास वुड दैट बी बेटर ऑन अस Will you be happy inside your class or inside the hall? Class! Inside the class because your hall is not decorated. Yes, sir. Your classes are decorated. So we will be visiting. You wait. And we will celebrate with great joy and enthusiasm. And after the celebration, you have to pick it up all the dirt that falls in the floor. And later on, teaching learning activities. All right? Because Teacher's Day means not only celebration. Teacher's Day means not only celebration, study also. Because if you study, you will be talented one. You will be up to date. And everybody will admire you. So today, at first what will be there? Celebration. And number second, study. Is that clear? Okay, have a nice time. Once again, Happy Teacher's Day! Happy Teacher's Day! Happy Teacher's Day! Happy Teacher's Day!
Okay. Hands cover up. Quick. Hands cover up. Hand side. Hands up. Hand side. Hands down. Stand at ease. No rhythm is hard. Attention. Stand at ease. Attention. Stand at ease. Attention. March time. Together. Okay. You boy. Come here. Stop.